الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أجمعين اللكم أولي التي غانا الله كوفا na Allah nyaga aga nunyana komoyi fube ni ga seberi ni jarabi yumbirenga iga Allah kufa na nema ni mbirenga ore Allah nyaga okarafuru Allahu ta'ala nga hinneni ya Allah ga nyampani maga Allah ga ndangindini futundunga Allah ga ne firdausil a'la nyana odisi sabatiranga Allahu ta'ala nga ne hammigumu jotigumu lesemanto Allah ya sugala Allah ga ne hammini ngurugindini Allah ga ne joti ngurugindini ya rabbal alamin وتنتو الله غني سحرونو يسوفنينغا يا الله يا رب العالمين دونا جاربي يبغو كت الله غني سبري كنوي اوغا جاربي يموت يا رب العالمين الله غني اولغرين سيرونو نو حمين جارا نو ستر في الدنيا والاخره كندنگم بالله الله كومو اوغيرو كو خدا اوغي تويرني تفتيم يوغو كما جاربي يغناني سيري كما سارو غارونو كنغو alhamdulillah ogede ganguni be deberi Allah ko mon bogu ide aywa hakle taxe deberi yo alhamdulillah anya sababu ya ala timellengebe kharange ke wutenga kundu odegi kharanguntuga irisini siyo maga alhamdulillah ogede ke mari nyaare be khibaren ko ode komandi mutu maronde tende khattinde sukara nanyille luwayen tugana nanyille telle kharallumo oy medel munu kwantele ekolinga nandaga sinen tugadi muman sutugana irisillaga alhamdulillah sere sugedi taqqike fi golleke ode Allah nyaga Allah ganne golleke ragana Allah ganno o legerin sirono Allah ganno ko falle suturni ya rabbal alamin Allah ta'ala ngana dunge wotinto ben khagoma ka kharsa ide jaran dunge mey yo qalsini bege bogala timen kibarunga insha Allah ya kutten sukappa me kubito naro commandinga kengeni nandega deni orfelina be ogede koy gay leminam buccunno nganonga lello hongi maganonga nandega biradi mutuna kiniya Allah gana dunge ken commandinga na daga ma khasuge boga khala ode Allah nyaga Allah ganna gollu kusuro gana Allah ganni ragono da khasudanga ya rabbal alamin kenna ngem palle Allah komo lenki gadi ngem mulana sefe katti besura oko foke bire akote nyani kudo solen nantuma angana ni gollini sere bonondi ndemma ga diganga sere jakki ndemma ga anyada gollu kunya Allah bane ya khanne maka angana golliti hadamaro munya eribane digame go kungina ndanga ma golle go na nyanga nga annan golle ngalla lew anne walla walakin angana gollini Allah ya da subhanahu wa ta'ala fonte dikka nganti tampini fonte dikka nga ante tampini kem palle sere suntetini insigi allampi bonondi ndano ngante gilli sere suntetini ingiri allampi yogoni gante gilli kudo ina bonondam maga walakin wasiya yani nga kongo sere sugana ni golle sude berini Allah ya murute Allah banan kattantu gana angolli nyingin to ngamma dimpam hada marum kula ansirondi ni lenki di intere mbatti khumeni nambunundi khadi dikke intere bane battenga ulama ko ngo khada akhiyo maga ode Allah nyaga subhana Allah ganyana seday odiga muku kama ade akhi silamin dammasu Allah ta'ala ganne ususuturni no hammini jara ke akhi la hawla wala quwwata illa billah onte demande sukongo illa magampunga suwa demandenga ogana tona la timeni ndema suwa aya sikita sutarandenga ogana tona tampinton ndema aya sikita sutarandenga o ribarente gilla ga tokni falle nanyo damedo me walla magono khibare mugonda khibare kota adirante nyangilli adi yaqi igo ma faransi bangi me ko gatini jarabi yogo de kita haqiqatan ke jarabi mo juunan ti jarabi na kita ade soni kan lengebe de ma fransiya no ali se ko nebel walakin ina mulana problem nya jo fande saketo imme soni ko na qabila tana fede soni ko nyimmen ken nga ko mo bire so soni kan telen sira mulla soni ke telen sira mulla nke bane na fan kan ne maga na yimmuton na fan subonondi bire sunge kongo
agana nyinke haruna nke yonkinga tokkeya kulo islamin suna nafan kita yimmoton suna nafan kita iduna dilaha ga sironate alla ni yonkillaga nte sikkana ken kongen agana nyinke kalle nyaga nyana sababu asoni kalle mesu silami lemmesu dina nga wurgini tampintonga bakki mexenga mogobe alla ga ni yonkillaga doke mbatenga ke akhide dusukini soni kallo mante mulana soni kalle me wori tampiye de khota gante de mana oye ken sedan ta hunde berini alla de kite nyangada mari la haraya simma me duna simma ile fina problem nya jofande ya no ma français ine mulaga ko golli sire ba ga sikki de mande kerefe ina la kebege adu sina banu ina tumandi de bonondi ina togon bonondi ina makan kuton bonondi ina gollem bonondi allitahu kenne manne sirono anga gelli ko tabende yakkenge sefage di mogoko ade lenkina ga ngana tsogo dimma sunde wiye nyani nto katitele kane ikammo khajare biye nyana ga gille alla ona ko akhi keda angitan sikina alla ko monya dema an sikkiya nasoronya nyagalindi an sikkalla dina nyada anna duda sutahu nke haruna preta suwa wallah mpere imme yogoni ninkeri do ke batenga mpere ni lokasonga do ku gollum batenga mpere ininka do ku gollum batenga walakin nkan nabane ntemullanga la tono baka allah nkan nabane ntemullalla ga ballinga khasro ko haju nte har maran qibare angante fokon inkedam petente bakami ona ko ahinda nanti sira sumetina ke sigira de beri insiro illa ma bonondindano ngangiri tampalle gam bonondini amma ka kono harbani alo allah ta'ala ngado ma sikka harbani se so gantitini ina de mande de beri insigalla ko monda ni butte mura illa ma shaytani gallo soro yogoni saketi manji me soro mi gandam bonondi soro manne meneno nga igre sigira nim paga ko fokedanga me imme soro nyangiriti falle khadi imme qabila dunko na labonondi na giya bege na daraja bege na hakkile bonondi na wattengere na turingere afalla fay saqi watten nogonga antaka gollini kite entada ade manne sirwanga lenki nani daru ay islamini yogo ya dema nagi hajun sirono men ke qibare feti bana ga fubeni kongante gemmen andu na bonondi na makan kutomboron ando alla kinne manne sironanga ando alla kinne manne sirono onati aghinda amma kunu ani finin kine allah subhanahu wa ta'ala o ida batenga o idwanga urondeki ko tante dangini fogante ko ngino ko yimenida walakin anti dikinga one kenya ko akhikeda angire golli siro suduberi allah wasugala andala timeni manne me garangin tuga andala timeni manne me luwayin tuga anya sababa la timeni manne me gikani nogonga anya sababu otunto manne men jare ma kono akhi kubuno ndindano ne ndo nga biresu imalla imetto gononga imanne be nyimunde khayfarun togono maga konan kilun tahundi mparni sefe gada ke qisa katinke alo akhike al istilami suga gollini ko fonya danga kanan karu igambonon dinia igamulana problem nyakinyanga maga kunu maga joti an kanna manne allah wona subhana an kanna manne allah le du khalne nyani ikenni komonde manaya maga joti maga kunu kele tratele kati akhinya alu silamisu anga allah gollenya bonondi ndano ngana girida nga tange wala maga wara ngana warasu ankuniya angana warasu ande waratiyai maga kunu inna allaha ma'ana allah wado batenga subhanahu wa ta'ala annas medo ke qisai kingeni ofaba ibrahim alayhi salam ayaqi hajar dire membu cinnenya ismail ibrahim gelegi waranonga adegi wara makka gunjolanye serentono yigandentono jintono nga taganantono gunnenduro nyan kurontono fofo suntono kubentono lendumbe nya faya maka ade tokono nga adi falle koy hajar de ibrahim akhiri ibrahim anno tokko kundu yaba ibrahim annindi lemmen tokko kundu yaba
ibrahim anno tokko kunduyaba o faba ibrahima mi falle fayimme akora jabini bawna alla nyamere xanne nyen hajar de digame yugo ko nemulla akhirun ke danken sokoro simmelo ke al islamin gol nyanga nasu allakum atimenne adi digame yugo ko Allahu amaraka bihada qala na'am qalat idan lan yudayyi'ana Allahu akbar ati ibrahim o fayre serenteno batte de mandanantedo yiganden to maga jinto maga fagunjola nya serentere harbane ibrahim anno tokko kunda majat ibrahim anno tokko kunda majat ibrahim anno tokko kunda majat tasiko falle ati ibrahim Allahu amaraka bihada alla yandanya amerikaiba nantanno to ba ibrahim ati na'am hajarti idan falan yudayyi'ana alla yagido warayre allanto walla allanto duru walla wallahi fu be ganani alla magante bonno bonon dindano ni gollen sude berante bonno ante perdina ante sankunu a garanti tenyana alla gani ko men garanti mpaba akhil karim anga sikke be alla danga awran kilo allantangal awra bonon dindano kunangiri ila angol nyan nokko nyimme tekke kama ko kon allantangal lay fotana kinanga kebe kam posay ila anto gombono dina suna baranga me irini ya khadi sando munne alla ya maga hada marame dunge yemuru maga la taqlaqi maga kunu maga sus harbane so gannan kan kilun ta gundi falan yudayyi'ana allan tuduru walla falan yudayyi'ana allan to walla falan yudayyi'ana allan tinyana kullunga soyino la wallah anga sikallan pibe maga nyogote maga hammi kontina ngollen kamma irini ya isa genya wallahi de plabure be game ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين إلي بلا برونغمي الله تعالى قد خلني من بنته الله ما سبحانه كدغامي يعني حاجه رغدكو ننتلا انت تقنو الله غمي تقنونا زمزم جيمبغو الله تعالى باغي مننيا كاسماعيل ري اريا النبي نيمي فلن يضيئنا الله تعالى نياغلا نيامري ابراهيم ارتننتي الله تعالى انت allanto walla ankilun ta ibrahim adaga yaqingere ke sefe ka dikilun ta ndo faba ibrahim alayhi salam adaga annabi alayhi salam agin sulu agin hudaybiya birenga honno ngiriti bangi sutanterono makkay annabi sallallahu alayhi wasallam ati inni abdullah walan yudayyi'ani kan allah danga komeyay allantin allah karaka gana khonna khon silberi allantin duro toqono na'am allah komo birambe o faba ibrahim alayhi salam igede wutuna sedi yimbe nga khade ke digame ya kokoy ibrahima ga yimbe igede raga igede sedi ayan kante yimbe malaika ni suganari natina dema o faba ibrahima soron yimmani manni ni geberi aga tongun kamma agati rabbi allah agati la ilaha illa allah agati ni soron kisiye nyamuruna agati ni tume nyamuruna fi dunya wal akhirah ide gumba jupenya sogonantina sedi na bogno allah kuma suru biro subunon dindano nedonga afoge be bakadu imme soronye allah kuma إبراهيم هذا من نكتي حسبي الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل هذه فين كنا الله تعالى الله ده سفين بيننا إبراهيم هذا ريلاسيون سبوع ما دي فين كنا الله يا قال أنت فصلنا نكيا إلا بإذن الله ما الله قندمتي وفبا إبراهيم عليه السلام أجدي فين سترى الله مغتي ملائكة إيهاج أنت فصل دائما الله رب العزة والجبروت الله يغني جارب سبكت نعم إبراهيم الله تعالى سفين بين يدا وقلنا يا نار كوني بغضا وسلاما على إبراهيم إن بنيا صغرانيا إن بنيا كسيا إن بنيا نيما إبراهيم دعنا اللهكم نعم برام موسى عليه السلام أدي سرونا إجري فانج اللقنا خنّن يدي أفلني خنّن يدي بتنga يفلرني فرعون دي جمعنا لا حول ولا قوة إلا بالله فانقرني كان نهر النيل كان كتين تغتيغت لنقبل اللهكم موسى سرنتي إن قال أصحاب موسى إنا لمدركون إتي موسى خنن دو كتا كتا إجرا قل لي بورسو إجرا بلاسو دبري دي موسى تغن بلندي يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها
kamma ganya fu koy fu be ni gere Musa toro igere gare laga na tifi Musa igella yimmesoro alla de Musa bari ndale Musa khuranda de Musa la bandi ke Musa di jamangare ni gatengi ni fangenga honno ngi falle alla kom Musa soronti Musa ido kitaketa Musa honno ndi sogon kito kamma igere plani be tracé da su kitaketa Musa ti kella ay kempe inma ya rabbi sayahdini alla ulim battenga Allah bugno kukinni quelqu'un soit bugno kunyana kammo ane Allah ya maga ma khonno ngana fumanga jarabi ngana fumanga indi golli burunde beri awranki lu bugno kumpa yanda kindimaya Allah fa yanguru gindini kendimaya mpaba maga kono simme biramba ga khoto Musa kamma fange aga khoto Ibrahima fayrono yimbenga ati hasbunallahu wa ni'mal wakil adi finkin Allah akhil karim ampike kine Allah subhanahu wa ta'ala hasbunallah Allah yankato wasana Allah gini komenga sa ankisi antakesiro Musa alayhi salam agaro no fangenga khonno nga falle ati inma ya rabbi sayahdini Allah wodo batenga Allah de bugno kunyare fangin bogo bakame Musa di sorondange Allah komo Allah kite nyangurno yora ini golli burunde beri maga kono harbani ampinkine Allah tabaraka wa ta'ala nga Allah yankati asudanga Allah komo annabi alayhi salam birambe makkan kongo kefi khonna ko khne maga na qabila suna jego bagandi nantin daga annabi kare alayhi salam النبي بقول الله رخم قنيا وريا تيجوا قدروا جرعنا اللي ينقلوا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون النبي دوري جرانيا ريسيون كله أبوه إما بغاخلا برنبا النبي عليه السلام أدي أبو بكر صديقي خنو نمورنو بانيسو كدوني كري إني كرني من ننتيجتي الله كمون ديمنا يتم بنتون ديمنا يتوهيدون بانغان دين يسرون خلي كتا الذين أي مصرون يلي غادي ننتينا بونوندي يمورون يغني كتا إني كرنيا كمبرا يجدونكم من نغونا أبو بكر صديق رضي الله عنه وأرضى أتي النبي دنغ عليه السلام النبي أنيا غنتي دنغي دنغي أويا غنيا النبي عليه السلام إجني تاني كورة فيسو لأبصرنا إنه ولا النبي لمنكو أبو بكر دعنا عليه السلام أتي أبو بكر دعنا صرف اللي جنني نقبي خجا الله كبارنا الله نقصد كندينا ما كونوا إذ يقول لصاحبه أجتني كفل من أبو بكر صديق لا تهزن ما كونوا إن الله معنا إن الله معنا الله ودوبتنا أخي ما كن الله يدنا ما كن لا والله ما جوتي ما كن الله تعالى نديرغا أدي كيسي أدي تنغا ميغات المدينة خريسة سميسوفا فومي كتا نعم كني الله كروسين دن نغني أما تنتي موسى دمبنيا نيجرستري فانين كما الله غاري فانين مفوسيني فرعون أدي كما غبارنسو أدي جدال لمو كم بامباني درغا أدي سلا بكانونا الله كومي أمبينكنا الله بانكتي كومي نسانا أمبين تو الله تعالى مغا النبي ده كنيا كو أبو بكر دعنا ننتي الله تعالى يروبته مغا هجنو ما أنغنا نبين كنا الله فوسون تعديكنا أنغنا نبين كنا الله فون تغنتورنو أنغنا نبين كنا الله صندو من يري وانتيا حسيدي نكو تقولني حسيدا أو كدبري أنا فوكا بامبرا جنيا إيجا قولي جيكو سوساقنا إنت كلام الله غير جاربي تامي إيجا بلاسو دبرني إيجا كمبورة سوسونو إيمال لنوراكم من نغو نبين كنا الله تعالى مغا همي مغا جوتي مغا نغتي إن الله ما أنا الله ودو باتنga بل الله تعالى ngene ko min battenga ngollen to Allah ma joti kuntina ngollenga ma kunu ma hammi ku bono lindano gilide sara surum battenga gelli daw ine jopena na am to nya bondi katine kundo ga kunne kundo ale kundo asuko mo be gallinganda me yawm al qiyamah angini Allah la rusimur Allah yerne kiti o de mena khanga angini siratun kamma Allah ta'ala ngerna ngolli surun takhanda kota igana kore kendanga ina roso maninga ina rodo maninga una watengere una turingere wallah turingeringa wallah Allah ta'ala ngitelekito na khanga yawm al-qiyamah ari hadith nga nabi ga ko be gana sababu na serbekeri yawm al-qiyamah na lagana tantenge din tore nya gam putunu na la rusumure aga Allah ta'ala gatini Allah da ya rab sali lima qataltani Allah katitirni nde man nya gedin kere nde man nya gadin to gombonondi nde man ne bare nyingi nani ko inga golle ba na fa bana mi geme do mu jofana kinga ante mulayni magan ko to siramu ari maga konu bal fotalan ke fi gollenga fankan mutu annan kontine ken kamma Allah kuma surun su idi sujare bi kunduya angana yampinkin dallai wallahi maga joti maga fosu debel kitab Allah ta'ala antirinka subhanahu wa ta'ala suratul ahzab wa tawakkal ala Allah
ampin to Allah maga ampin kina Allah wa kafa billahi wakila Allah wasi korosindana Allah wasi hadmar medanga korosindana ma ampin suto Allah kite mpaba ampin kina Allah subhanahu wa ta'ala Allah banan katanyidana Allah yankati an korosini jalla wa ala أما الله مقصد سبحانه وتعالى الله قد كيبك سورة الفرقان نغنتي وتوكل على الحي الذي لا يموت أم تنكن الله بيجان تكلا بندين دانو كلا إلي قل برو حاسدين كلا إلي حاسده لا حركة الله تعالى نيلة اللي قل برينا أنا ساقن دي كتيا غدي الله تعالى ندمان نكو غدي أيلتني وعلى الله فليتوكلوا إن كنتم مؤمنين قال المؤمنين إن غير خلق فين كنا الله تعالى نيلكم غدي سبحانه ومن يتوكل على الله سربكني فين تقول الله يا مغا بندين دانا بندين دنت ديكانا كين دانا كين دنت فطورانا إن داديكا مسكوا مغا ديكانا قال الله يمورون سبحانه وتعالى إن الله بالغ أمره ألا يعني فين كنيان دينا غمولا إنجو في نقوبة قد جعل الله لكل شيء قدرا الله تعالى نجد فوف سودبري على حق ياري وقت يعني فوف سوا هذا مرة ما عند دونا برينا أن ندور problem من تاعون دنيا نعم هاجر على كسفياكو الله خماته هنا كني سيرخني ياي كتي أخي الكريم كي أخنا يعني في الله وكبل من يعني في الله ولي الله نياغ الله غانتلو دا سوكو فو فردوسينغا سيمي كو تابي إيغري عثماني رغا إيغري جنبا إيغري غارين سوسيفيتي ميغاتي لا رغا إيغا كيرني سيمي كن كو تاي سيمي كو تابي إيغري عمرو جنبا بنوندين دانو نياني ناتو سالن لغونغا نالينا لوبو لاقوس نالوبو لي لوبو لاقو في ليغا لوبو بنا الصفاتي صفاندو سيكي ما عمر نخل من نمبوغو قسيمي ركن كو تا قسم كوتا بالغا سالي نيغر غيرتا فالنا كاتوتل قسم كوتا بيغنيتينا النبي كيردورون نغوما وهكذا قل لي سيرنيانغانو الله كوم سرو بيرسو بونندين دانو غيليديا سرو من ميغا كيلي كاتين تاخاتقونغا كاتي غدا كي غولين دا خايم من يا باتينغا كودي نام بتين كيران كام مكياغا يندغ ناورا والله انتين كي ديكروجينديني أخي كني فيديو أي كتي أنا خير إنتاهو أبغى سندو منيا ند الله نيجال جنو دام كروسيني ندان خليفة الله سبحانه وتعالى الله جنو دام خليفة الله جنا أم بين سكنا الله تبارك وتعالى سربجنا خليفة كنا الله خليفة فنت بنو الله ما سربجنا ني أنغادو الله فوسنت ديكنا بروندين دانو الله يام بروندين الله نبني تانا جاربينا كين دانو الله ينكنا أنو كوتا وانتو برينا لبنيسوا خمران توراندي الله جدوم سبحانه وتعالى أم بينكنا الله أتي إبراهيم دعنا عندين دلهم من تروك خطة لك جوته الله جري أن يمرتي إذن لن يضيعنا الله تولى ويتالله تولى ويدم بتشنا ويدوان عندنا ورو أدكيه همي بيجانا كن همي بانيانوي سلامي سكوفوني كم مغبانيه jote gana silami bane kita jote nda su kita munafiqin ko fom bane yani akhinge problem nga aw hamminga yo jote nga akenge soyna ina galini kenni munafiqa hunye kenni hasida hunye ndoma qisan ko ngo khadanga na legerndite nanti ya garego alenyi gon timma fokenna khana ya kita namin jangi ya kita ndana nya dome atillemme khana ade men jangin kitande ko tenyani atimma nde yogo wori sellake minde wori tangi nokunga a allinginda masala ngulungu nyani a soyni katinga atillemme basunte akhiranda likanga lemme ngayigande sorono nayigande kenya sarabane hakke masrufi li hakke amme jange kede ki khana gana rangi tan kana nyani ngeti khanante kitene kundu anna wara khagana yigande tagu falle khagana yirnige annat haju qote wa fagiringa mpaytelle kenya sasa drugoto lante yigene kundu nganari aywa nanye yige makindugude adaga agira daga kemen jange kefeti men jange keneda batenga intérêt khairinya nto yimede kengebe gebe ngori o yimede kengebe gebe ngori o yetu sorobeni gado intérêt sorobeni gado Allah ta'ala kenga kella hala agira daga wallahi kemen jange madugu yigande ada yigande siyo agira ta aka yigande lungonde ga ata Allahu akbar nawari agira ga sarinti lemme kefetanda khana kefeti men jange daga kota tana de fotana khawri ada kima danga sarinti aywa aga invité andal kanga natonyige ari yigande perente fofo suyo yigande ke ati kemen jange da kibare go din kitan Allah mparni yige mekindugude yige ati akhilire wallahi lante yigene hammin ngankenga jotenga ange wuyanya honga ange problemunga nkikati yigene kammo o suga tokke o suntore ondaga nkifugu yigandenga adaga kimada ati kiana kana kiana menjang khabane kene danga entrenya amun nafa yedam battenga yanjakini wallahi kha i entregante yana mbonondini yani falle ko ini allakum
kunni munafiqininya magam palle fay kunga I wara dam battenga nyanga ni nyani I wara dam battenga I wara anti fosu Allah taala ne fokka panga kenya o yukuntu agebe gebe nyani akhi ke qisa ade ku khibaru ndambu jarabi nganare annakotu an kanan dan konnentun Allah tan kanan dan konnentun an gante jarabi no wallahi hangana ro problem no nga kotabe anyetun an kanan ngini sirebe an konne ngini sirebe Allah ni jarabi nya ko ni hadamaremme na lesonya kinanga duna bire sergebe yo soyni dam battenga wallahi hani mulla nan nyago sergebe tini kati anan nyago nyamulla wala duna bire yanno do kenya khampin kina Allah ibegeni fintako Allah maga Allah tanduro walla hasbunallahu wa ni'mal wakeel لا حول ولا قوة إلا بالله كدغامكم ينغوندي أخي الكريم حسبي الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله حسبي الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله النبي عليه السلام كتب تفياغون خديجة الله تنياغونديني أنغي هن نسرو أن الله كومندي منا أخي أن كان كندنيا الله تنياغونديني الله غنودان تنغنا الله غنودان كورسيني ودان خليفة الله تبارك وتعالى خليفة فوغان تبنا الله تعالى بمغا حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.